Najprije ćemo staviti anestetik. Anestezija se drži 10 do 15 minuta, već posle 10 minuta krećemo da radimo polako. Za to vreme napravimo odabir nijanse, željene boje. Sada senčimo spoljnu ivicu. Veoma mi je važno kako držim njene usne, da bi mi bila linija ravna i uredna. Usne inače najviše bole od svih radova koji se rade. Uslovno rečeno najviše bole, ništa to nije strašno, brzo ide rad. Recimo da me to puno krvari ili... Ne, ona krvari normalno. Recimo, žene kad su pred menstrualnim ciklusom u toj prvoj nedelji, onda više krvare ili kad imaju menstruaciju, zato se ne preporučuje da se u menstrualnom ciklusu radi. Usne budu otečene kako kome, znači individualno, prema sklonosti organizma. Otok spada veoma brzo, već nakon 2 sata otok spadne i moram reći da usne mnogim devojkama izgledaju mnogo lepo pa ne žele da im spadne otok. A koliko dugo traje to jedno iscrtavanje? Pa 20 minuta samo iscrtavanje, kasnije mora da se drži malo boja da bi bio pigment stabilniji. Ovo sad što radim, to radim, stavljam malo boje, pošto su ovdje već napravljene perforacije.